tsis tas los no, peb Hmoob tsis muaj ntau, tsis muaj ntawv los qhuas, peb los ua neej ces peb paub tsis txhua. Peb tsis tas los no, peb Hmoob tsis muaj ntau, tsis muaj ntawv los qhia, peb los ua neej ces peb paub tsis tiag. Zoo siab fij hawm tus thawj tswj txoos thiab pawg tshwj xeeb nra lub sam thiaj Miss Hmong Idol. Kuv yog tus ntxhais zoo nkauj ntawm ntiv teej cuaj, muaj lub npe hu Paj Nplej xeem Xyooj, tuaj ntawm lub zos Pas Muaj xeem Phas Yaus tuaj. Hnub no kuv yuav los hais txog peb Hmoob txoj kev ua neej los ib tiam ntuj uas peb nkag siab yuam kev. Peb muaj rab koob thiab txoj xov. Peb xav hais tias qhov ntawd nws yog qhov me me, tab sis thaum nws los sib tuav tes lawm, nws ua tau ib cev tsoo rau peb hnav. Yog peb tsis muaj cev tsoo, peb yeej tsis kav tawm rooj kiag li. Tab sis thaum kawg, peb tseem muab nws txoj hauj lwm ntawd tis suab tis npe yuam kev lawm thiab. Ntawm no peb hu hais tias lub tsho, tab sis tiag tiag mas yuav tsum muab nws hu hais tias lub ris. Nej saib kuv ris, nej saib na. Ntsuab hnub los peb yeej ris, hmo ntuj los peb yeej ris, ris mus thoob lub qab ntuj. Ho ntawm no peb hu hais tias lub ris, tab sis tiag tiag mas yuav tsum muab nws hu hais tias lub tsho los yog lub rho. Thaum peb hnav lawm peb yuav hloov, peb yuav tsum muab nws rho tawm mus xwb xwb li, mas yuav tsum muab nws hu hais tias lub rho los yog lub tsho na. Peb cov tub ntxhais mus kawm ntaub kawm ntawv mus saib mab sua luag tej kev ua neej, luag ris suab ris npe, ris phaj nom phaj tswv mas yog ris rau saum no, ris nws txoj kev, nws txoj hauj lwm. Vim peb Hmoob muab tis npe yuam kev, peb thiaj kho tsis tau peb lub tsev. Vim peb Hmoob muab tis npe rov qab, peb thiaj kho, peb thiaj tsis tau los ua ib pab. Kuv xav kom peb haiv neeg Hmoob los sib tuav tes zoo li rab koob thiab txoj xov, peb thiaj li nrov, peb lub npe Hmoob thiaj li nrov. Yuav tseeb los xyov puas tseeb, muab hais rau peb sawv daws tsoom Hmoob mus saib peb lub keeb. Yuav yog zoo nkaus kuj tsis yog, muab hais kom txhij muab piav kom txhua, muab tham tso daj muab hais tso luag, o zes tsoom Hmoob. Ua tsaug ntau. Thov lub suab muaj tej nrov nrov. Tus ntxhais Maiv Leej Cuaj.